Halo semuanya. Psikolog anak dan remaja Vera Itabiliani dalam peluncuran sebuah produk perawatan wajah di Jakarta Jumat 26 Januari menyatakan, ragam suku bangsa di tanah air turut berdampak pada beragamnya warna kulit masyarakat Indonesia. Sayangnya, di era saat ini keindahan dari keberagaman sedikit terganggu dengan adanya standar tertentu dari masyarakat dan media sosial yang membuat remaja tidak percaya diri pada keunikan warna kulitnya. Rasa tidak percaya diri itu harusnya dapat diatasi dengan cara mengenal diri sendiri, dengan menyadari bahwa ada keunikan di dalam diri yang tak dimiliki orang lain, yang harus dipercaya sebagai bentuk kelebihan. Harus sadari bahwa tiap orang tuh beda, ada punya masing-masing. Jadi nggak bisa semua harus sama, nggak bisa dibandingin apple to apple. Karena ya berbeda, kan gitu ya, lahirnya berbeda, asal usulnya gitu. Jadi nggak bisa disamakan. Harusnya sikapnya bagaimana ya? Kembali ke mengenali diri sendiri, kan saya. Untuk membantu meningkatkan kepercayaan diri di kalangan remaja, sebuah produk perawatan wajah menggiatkan kampanye bertajuk For Every Face, yang dimaksudkan untuk dapat menumbuhkan perasaan cinta pada diri sendiri, apapun warna kulit yang dimiliki. Dari Jakarta, Amita Putri, Erwin Andreas, Kantor Berita Antara, mewartakan.